Čakaj, onda sam da stavim kalicu. Sedni sad. Ne, baš ono. Gledaš i doma, gdje sporti? Čelica? Jače. Ne mogu, možeš nekako. Meni se ne sviđa uopće akcent. Imamo. Čuješ? Zato? Zato. Jer kao prvo puno gura sve tamo. A kao drugo, dok sam s njom sparirala, znači svaki udarac je bio s pothodnicom, uspjela mi čak i s koljenom pogoditi. Gle, mislim, to mi se uopće ne sviđa. Ili dok ide napad, spusti glavu i gura se. Uopće ne udara. Cijelo vrijeme su tu. Mama. Ideš? Deda, pa gdje je bi deda? Sad si dobila svoje? Je. Formo prvi. Kako bi niko ne izgledao. Ajde Nika, ajde. Ajmo Nika. Ajde Nika. Ajde. No, Karla, 3 put si teža od nje. Ajde Nika, nemoj stajati. Ovo ti je bilo bezobrazno.
No, 2 opet. Još Nika. Dobra, ajde, tako je. Plus još 5 kila. Ali ja sam vidjela. Pa računaj si. Ajde 30 plus Nika. 50 je 60, plus 5 je 65. Ajde Nika, još. Noge. To je Plus bravo. 65. Mislim da bi bila jako. Nika stoji na mjestu. Ajmo Nika. To još Nika, ajmo. Bravo. Ne Nika. Ajde. Koliko da se ja puno treba truditi. Ajmo Nika. Kako Aleksandra, ti Aleksandra. Bravo. Naplješćite. Tome. Ajmo Nika! Ajde Nika! To! Bravo, ajmo! To, bravo Nika! Ajde Nika! To uopće nema. Ajde Nika! Ajde Nika! To, ajmo! Evo. Ajmo! Ajde Nika! Slizno lice.